Kardom ili running tikathar ini ada pabirta Anton pen Keroni Cheng Bongolong BJP Mass Joining Amailong ASTC Congress Lapen EPSLC Pangrumpet Pen Don Paro Sirkebra Don Sirkepatum BJP Elong Kachapog Don West Karbi Anglong Lakhatroxi Kopili MSC constituency along BJP Mass Joining Amailong ASTC Congress Lapen EPSLC Asongatum Pangrumpet Pen Bang Surhinira Bang Parohinira Bang Koraketom Amulukatum BJP Asongalong Chipog Don Mati Ho or Pidut Labang so mailong kachetong dun alhisar poman pen KACCM Dr. Tiliram Bronghang MPO Morsing Tisuk lapen Tim Karbi Anglong atum chetong dun pen Ong Dung ASTC Congress lapen EPSLC asongolong KCU pen puthot BJP asongolong ho or kipi dun atumapan ing samjin pen dengpon pusi nilitum athengno nang pachini dun News Text Report Karbi Anglong News APSLC adona banke don haru sirke ba don sirke lapen Congress abang don haru ini la don kon ini lapen ke ASC lapen ke CPM pangrumpet pen don suri sira don haru ini la don kon kem abang foto APSLC sike onge kasi latum pangrumpet pen adon banke ini banke Don Paru, Don Suri Sira, Don Paruhinra, Don Korna, ke bakal putu ke bini. BJP long mate tim Karbi Anglong cepa rumah tempat. Dan ini konsensi ta Don Korna shop tu, nak sejong helani, atau Don Korna shop ke bini. BJP parti long kelem rakyat nak sekarang. Kasi bini Karbi Anglong jate kelem macam tu, angin ta, program penak ke amreng konsensi lo, pada terprai. Bang Suri program armu kusi Karjulong atum tapi nak PSLC penci open Congress penci open BJP long nak cepat salah kopli long interaction program non pu belang so ko thak interaction program dah kan bong doku pular bejang tu lapen ke mon ke si ko misena ala non ke isi bange ronda do bomna bucin Pakistan pen India lapen ke ini bang ke barikada na gelelo asi monon krengot ke da interaction program Dakpo Karbi Anglong si bipo national interaction program bipo jiban. Lapen sarla town committee election opu thak ponon social media long hangjo la patodi da. Tumaro na ting sikam Karbi Anglong autonomous council ron bang social media ki alang tu kam la hangjo. Ani ganga social media long kela tumne kai ta hangjo lo. Onani phana koi nang pipo onani phana sorsa po sita kai ki ta ngai jone nang sorsa tumke bahini ma thongat ma diko. Dan angkai join dulu kia suri belum dan angkai halau tak naik mah suri tu naik mah bahini mah thom si naiknya. Asin ni kia halau bahini mah thom pandian ni kia lagi. Icu jeng dah klaim kelo lagi. Lagi pide jelang lelo jatuh tu. Kalau suri tu mungkin manping pinang ko. Sel tu bagi hang jo ke bang kam lo. Bang angkai join ni. Lapen laki dalam lang that pen so to ra puthak sa MEC a phong pulo system e claim phela sa pi puisa Lang that pen lo so claim ni lata la so tu ar ke lang that pen jengkhan la so tu ar ke ni tum wall bank pen sikin pom lo dilhian pathai lo dilhi be laga pornang ji non men lagi chunji ke lesida in principle ke central government state government approve lo Minser arong along khasiaron bari matumpen tho lingdo karklipon nijang Karbi Anglong lakha ke thom chinthong constituency ke paro Minser arong along khasiaron bari matumpen tho lingdo mati ningka ne se kachutiki chonghoi chengchia prangaphan chili are longli ako ke pami senjia phan ke thok ke jerasai dengpon labang so jai mekalo pins gianlang ratania hinpen mai chipahem phuponsi mai chengpon Pini labang so mai long alhia mana pengpen kachatong don KAC Deputy Speaker Abhijit Crow Amri Local MAC mati EMDO Phing Maslai Meghalaya Hinpen Khasi Hills Autonomous District Council CEM Sem Borlang Raija KAC Taxation Advisory Board Chairman Lipson Bay Chinthong VDC Chairman Longki Teron Amri VDC Chairman Sarthi Lekthi Amri BJP Treasurer Norul Teron Amri BJP Mondal Amaipu Anthony Kramsa Amri Mondal Kongchunbang Matthew Puma Atumpen Chenglok Pinang An Kethi Kiding Atum Chatongtun
laso along KEC local MEC mate deputy speaker Abhijit Croy hinpen kachachak ponke minser arong along non kewangji MLA election aprang minser lingdo richo ahem kim patang pipon popusi alang li hinpen chachak pon amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong news Ame, dia tum khasiat ko ting gitu tum tum ini tum karbi tum masuk ke pending kompot pending lok ini tum karbi kap hidup pending angkon isi dia ini tum long dah khasi puas tum tu penan tum ke 80% ke Christian converted bons tum latum lang ke honghari doer lang non ta la bang ini tum karbi long ke do na khasi atum tu latum lang ke honghari khasi lasi ini dah karbi kap hidup dolo lapen le tum ame dolo nonda khasi pena dilo tm da mewa ni jet lapen da teaching line lo ni dum da lati karbi nong ke khasi puno karbi puno ni ta ke da me dilo samjin pen ke doi ban ni dum chi sia kan pon lapen non kedam tang ke nang lege local MSC lo plus nang lege deputy speaker lo lagi nali local area long kopi kecap dak tertentu kipi kecak kan ke kipi kecak kan tu mene dak pilo akam non ongoing lang itu hem ta pilo JDM alang ta non claim bom lo tang tela la MLA election pang mangkel hai kaman ta tang la pula berkandak forest gate house ta non kim mom lo nang tum lang nam tani labang ta non MLA election pang tang depo Sarong ki tokbi ahem robor ki uradim ahem along kopi ko son penone me chodet non malom ani ke khorchira pora hot me pen kachere ke nang sot kali pulote hem along me ke chu chipudun thekte son se di phurong kang toi ward number 7 along sarong ki tokbi ahem robor ki ura hem adim kopi ko son penone me chupidat api tong sekot pen fire brigade atoma adim along pale dun si tong sekot pen me pamep dun lo bonta robor ki urtang arobor abang kadukawe tangka sika suri phokep nike kana hok dupon lo nonamat ke mune tatuma bangke arenga huke sopon abangke abelang pusi birta ribdun lo news text report Karbi Anglong news Rongmongwe Town Committee Ward Commissioner Akimia Phan Karcho Mai Kedengpon Kedam tang aruni phai phorni KEC pen kepang dak pon mate town committee along ke pachari ponchi aphan bang phubang phi atoma phan semi padeng det pen aphit pini ni phai sir kepani rongmongwi town committee asa hemalong town committee ward commissioner akimi atoma phan karcho mai kedeng pon bangso mai long alhia mana peng pen KEC deputy secretary Sona Singh Terang lapen KEC em kachirong pp chetong dun lapen socheng thenta BJP Model Committee General Secretary Ajit Tokbi VDC Chairman Bronson Terangatum Chetongdun Tang Tepinia Mai Apathak Alam Ang Ton Pen Arju Ponsana Rongmong We Pen Jona Singh Tiso Karbi Anglong News Labang so town committee building ko bangke itu allotment and allot si building ka pupuk si itu ma ipa MP alang di pulo kasi alang di company itu committee ipa itu allotment na so land allotment na kakos bidang kasi labangke alang itu ahin besi development na so town committee building nga kaya makan bang na pupuk si apen bele nang PJ panda itu mong ke bangke tahun nakut dokok itu nakakabang itu belek-belek at development kami itu dun bona ko proposal dun na ko kasi soteng si alang kita Dr. Silpi Ingtipi Assam Medical College Dibrugarh pen MBBS Chipondun si Dr. Aman Kachipalongdun Lakhain ka rapho nilip MSC constituency ka paro chukihala bangso tiso around maker along pensar Chandro Singh Ingti Lapen Sangpi Marthaterangpi Atoma Sopi Sami Silpi Ingtipi Assam Medical College Dibrugarh along pen MBBS Chipondun si Dr. Amanapeng Chipalongdun Dr. Silpi Ingtipi ke chukihala Assumption High School along pensi kaya patsatlang mate metric angdek Chipaon Ponlo Lapen Higher Secondary angdeng abangki Dipu Government College along pensi Chipaon Ponlo
lapen Assam Medical College Dibrugarh along pen si MBBS chipon pon si doctor chipaman ponlo ni lipalong pen aro sumar ang bong pen doctor ka chipaman dun cheng abang phike alangli Dr. Silpi Ingtipi hello nilip choki hala lapen bangsuk tiso orang aphan lapen apia poatum do anaphan nongmi kiwan pithekapot nilipara do anta ningkarong pen kachoro pajirpon alangli pena jo doktor amana pe gupuson si kachapalong dun thekjima po hai hui mesen a meses non owi kimi arada phan than pajirmi po nilipen Philip tiso Karbi Anglong news Nili journey Kicheng Bangladesh Chokhola Assumption English School pen matlo dak pen nili matric po unlo la penang parke nili Difu Government College hadak pen higher secondary po unlo la pen ke non nili haladak Assam Medical College Dibrugarh haladak pen nili labang so degree bang chipalong poniklo Nama tu arong, nama tu hemisi. nilitum arong long huptiso chuki hola nilip lapen ke lapu nilipo la pangke Sir Chandra Singh Ingti lapu nilipai mem Martha Tirangpi nilite do labangke parading tipi nilibong labangke Thengor Singh Ingti niliphi do Karitok bipi nilitung ladak bang trokvet labang so hemnongke lapenang parke nilipunu nilipisar tumdo ano Kenang lila, so doktor Alain Charlie ko nang li. Kung ano kiduk kisung non, masa ko nang li ano. Kiduk kisung kaporhi bang syllabus do umat labang kisung bang do lapen ke Charlie ase ke nilitum ke service bang ke avik that nilipon pestami lasi financially ta subsuk sik sak do koklo he lapenang parke keso ta do nilitum hem punili pestami alang ta keso non pustami kemo en bomlang lapen nilipo alang listami hard keso laposonal jo mane keso tumda do ke Charlie syllabus do ke dolo banse me hala bangke ni mithang bang si deal dat lo he hala bangke bons tami lapu keso tumbang ta dukinang dodun lo bons tami alang litung ta in aning kang tang pansi ke dolo niliphan ko ni akha pens dolo he alang litung ta pasining charong no Ya, nang li. Karbi Anglong non risoi jang tum loke Charlie atau apa nang visit nang li ben visit Mrs. Pika. Niligi pugang tung bang ke chimatha nang ni jaili dubwak pora chimatha nang ni porhi te unji mithang bong isi belief confident higher secondary ba higher studies on anstami langon bom nang ji lang litum ke Charlie asek financial crisis do kok ta hai lasi halai hot bang fa fulfill do nang po bon stami kaprek ki jui la hai bang mutia sabso jui nang ji stami sia limit pen labang muti chilangon bom Moni datum pirthe do tigang ko hotge kemme ke hengno ajirpo jirpi doji bonta kisung data hot jirpo jirpi atum idung kabesi keong mesen tiksi jirpi kedo kisung holote jirpo ing thaidang mandet po asalam the aho sonsi tarapung dhoniram tokbi arong maker dorsing tokbi pherang ke hinanat claim kachipaduk pik abang phulo alang likedam tanga pora hot setami Karbi Anglong news along pinang anke ahok peta berta radalong kewan piver apherang ki plote dorsing tokbi hello aphi Karbi Anglong news along pen nangchi udunsi amethang all India news 24/7 CEO mate founder claim ponpen radalong ahok peta berta one pilo bonta alang likedam tangani pinangan arni kiding keso kacholong lokajok bangso pertheben chiu ponsi apiso aso aphan chipamotikang datlo lasialang likiso kacholong ike kidney hinita kithu ajok mati failure ajok chelang bompenta unidatlo athialang litum ahemtun tangka maha mati dihin kadore thek tikajok bangso kisopen chepajok unidatsi ahemalongama niphai sir kepani adap hello wingadim sangtet choendam datlo lasi nilitum Karbi Anglong news sabitung do anatum setami ning duklo lasi chomrong su
kipi dudun long pa mi jia phan arna malong Karbi Anglong news pen howang hang pilo kardom karlitang dorsing tokbi nang karjong me sen pen chomrong su dudun pe me non pusi Karbi Anglong news ahin pen nang chapadi ponlo nang liphan news text report Karbi Anglong news